zovy tsara agnarana tegny raha miseho fa tsy tadidiko baka zigny tegny. Etienne nagnarana nambarako anaty io. Hitanao monsieur Etienne za mila tsomatsiko le maro aby regny fa le namezana za io tegna tsy mahampy za azy io Atako akoraky zany niany. Izy aminay ka maro fa mbola tsy matoa. Afa le matoa jiaby izy nararako reto nindesiko reto agny ka nefa mbola tsy ampentagna anazy reto. Ary ianao amizio moa mamboly sa raha mbola mividy amin'olo hafa Tegna mamboly za madamo. Agnaty lakoroanahy aby misy jiaby reo. Za hitanay baka tegna tia mambolimboly raha magnandreo indrindra voavoankazo isan-karazany regny. Tegna hilaiko mihitsy ko lalahy tia mambolimboly raha magnanjagny Ary za ndraiky edy ana izy ko raha mbo mamboly kakao mora mbo vitanà ndraiky. Iya, vitako mamboly regny raha ohatra ka misy pépinière aminao akagny. Za ndraiky mbola tsara namboly fa haiky fa tsy sarotro mamboly io. Fambolena kakao io baka tegna olo tegna manambola aminay akagny hilainay akagny mihitsy zy anadako izy ko mandeha hagny mamboly kakao zegny ana vantagny betibety akeo ana efa patron za matoky edy Ary dini fô tsomatsiko zay telo gony avarotronay io aminay akagny tsisy dikany aby ary anao amizay heky be tsy azo vola maro aby Ary za ndraiky agnontany ana mo managna tany kakao maro azo ambiliagna sa raha mamondro tanin'olo anao akagny. Za ndraiky koa tsy mpamboly fa mpividy vokatra foagna za ndraiky tsisy vola espèce fa transféreko amina foagna Ia, izy ko magnanjany alohatsika andeha amin'ny madame Koro amin'ny casse point roy dia agny anao mitransféré vola zany. Ana to mora lalahy to manambady. Iya, manambady. Lalahy be ohatra za to ke tsy anambady ke tsy anagna tokantragno. Na zany koa mahagaga madamo. Mbo tiako hitako madamo na zegny ary aloha basi tsika andeha amin'ny casse point misy azy agny Tsy azoko ny mahatonga madamo to tetrina regny za manambady. Asa raha ino hitetry anazy akao. Asa zovy koa olo dia raiky mivadiko rô. Iniany atako ankety vadiko tsy mazavazava aminahy valiteny ny vaiavy iny niany. Misy raha eto niany. Andraso zarivo aveke. Akory anao ato madamo? Ato. Miasa. Akory koa hasanatay. Hoanjagnahary aloha isoragna fô tegna lavitra matsiko anahy jiaby. Zany mahatonga za zeto avy aminahy to madame to yang nangorogno izy jiaby na izy mbola nagnontany amintsika akagny so dia mbola misy izy fa misy amintsika fa mbola tsy matoa. Ke vola zay zany transférégny amin'ny numéronao mazany izy ndesika eto. Salama madamo. Salama tompoko. Iya transféreko amina feky vola antsomatsikonareo fa za io baka tsy de zatra mindehandeha vola mandehandeha fa hena handro to fa mahay ratsy so de fô za angalarin'olo volanahy to eo eky za matinjaly zany izy io ke tsisy resaka hafa ankoatran'izany zany koragnana risy ramoseky. Fa tsisy resaka hafa edy natany ndraiky ramosenahy koa tsara zany anao izy mbo hagnano kakao fa tsy haiko sa hatany edy zany nefa ndraiky zegny azahoagna vola vadika aloha tsy ampidirika amin'izany voalaony aloha izy tsy hainy vadika miasa zany haiko tsara sana mahay raha magnano zany omeza za edy numéro transférigny volanare zegny izy to agny efa mipetraka to dikan'izay tonga dia efa alefako amin'ny vidiny tsomatsiko jiaby miaraka amin'ny freny madamo so dia fogna tana hadigna zany. Oa madamo, freny iny koa moa angatana amin'ny vaiavy io. Za koa tsy agnaraka azy ndeha avaratra akagny zalahy tegna tsy haina marigny hasa to tsy maintsy mila freny vola zany fa izy koa tsisy freny banga volantsika angalagna freny koa. Zany moa izy igny volagna telefôny mbo misy freny koa olagny aminazy io tegna tsy haiko marigny madamo hasanahy naraompimo izy za izy zany to 100,000 ariary to. Iya tegna izy mihitsy ary mba tokotokony afriako moa za mipôdy mbo afahako magnorogno tsomatsikonare jiaby. Za madamo tsy afaka hanomogno andronao amin'izany fa mandalondalo avake foana so dia fogna izy efa matoa amin'izany fa tsy afaka manomogno andro aloha za satria sarotro be hanomogno andro so dia za manomogno ivy mbola tsy matoa izy. Ary magnino moa za izy koa taritiny ramosena mbo mandeha aminareo akagny izy aveke baka edy mbo tsy mivilivily entana hafa fa direct mivatagna aminareo mividy tsomatsiko zany. Tegna tsy nkaiky zany madamo tegna mila tsigny amina fa abazary eto zahay mivarotro fa tsy antognony an-tragno akagny zany tegna mila tsigny aminao aloha za mahazo mandeha amin'izay fa voarenay le vola. Misaotra basay ianà ny soragna. Halako madamo raha tana toy client tokony fazatratsika igny natana magnanio magnino izy koa mbo ndesika tan-tragno tagny mba manjozofogna izy avekeo na zany koa mbo afaka
ndro herinandro farafarakeo izy nampody akeo mba matotro matsikotsika regny ino kerery fô zany andeha an-tragno akagny za eto fa hananare lalitra haiko mafikafikan'olo magnan'igny mahiza tanao azy zany za tsy magniky zany olo mivarotro zany mivarotro abaza fa tsy mivarotro an-tragno akagny ary izy koa frein taxi 2 zany tsy mamperta atsika zany tavy agnaty lohana oa hana imo raha namarafa iaby mampitoviky zaky natô madamo ia ok lo fô zahio andeha mazotona amin'ny asana fô afaka kelikely ake zapody naza beky mandeha so de izôvy vaiavy igny fô koa sady an-tragno akagny amy zike tsisy hanigny halokina midoha ke fô namandigny zaharavagna atsika ave mihinagna amin'ny hôtely wa anteheza koa Yarso zana mpifanagnaisina tamin'ny madamina zaho fara raha tsy tiako raha tanay kenabaka tsy haiko karaha fa fisitria fa maso regny mivandravandra fô magnatsongatso za tsy fa hainao mo zako fa tsy magnatsona misy dikany tsy mbo fa hainao mo ndraiky raha tadiaviko tsy atendeme zana zako nefa mila vola na mbola fintetika akagny fô vadiko zay tegna mampalahelo za satria miafimiafy fô izy akagny fitiavako anao anao tokony mandiky fa raha volanky aminazy anao tsy tokony agnakorotagna tokantragnonay na fa sika vokoraniky zany le problème bakarso ana tsy minenagna raha mary nagnino mo anao mbo mivolagna programme ana maritra fa tsy zany kilikily fahana ary za tô vola fô raha tadiaviko fa tsisy vola afa haina tourné alors que na hody matsagna mbôla arso ame vola 50 000 tiantriky za lafo loatra malôha zany izy ata ana amin'izy lafa tsy vitany ampinanigny lasopy aketo mbola hinday 50 000 mody koa tsy possible aloha zany ale 25 000 fô meky anao de nave balabala mody ary tegna farifary amreto antany volagnin'ologno fa aketo antany fanaovan'ny garçon ndraiky vaiavinazy rendez-vous izy niako totsy maharegny tsara be ary tegna taxi moto nazy tô tegna tsy maintsy hita fô izy niany hitako fo ary izy rô ary vaiavy namany satria zarendre miaraka mihinagna lasopy ake andraso zaho andeha marikitry zareo aketo ary zany niany commande lasopy koa antoko tsara be atako hitany tsara za anaovy lasopy dimanjato de zafady madame wa ary mora matetry anato hoany fô lasopy hoanina atsika koa samy mihinagna lasopinazy ary karaha magnano bebe vavavaiavy to azo mo garçon tsy zany baka zisy ata fa i baka madamiko volagniko taminao igny kaiky mozy ana vaiavy mangalangala volany raha moseky ay tsy hely fo fivolagnana ana vaiavy to za koa ny amaizany fa za tsy mangataka aminazy antany avadina izy fa marikitra enazy zao izy garçon za inde hody fa za tsy maloketo andraso baka atsika koa ny andeha moto io andraso lah Nicola atsika koa ny samby amidiany ary za nandeha tatô tsy nitikigny zy ndesy fa vaiavy tia nandesigny amboniny zy garçon tegna marigny mo zigny tegna fa vadina vadiky zigny asiatay fa igny tsy problème zany antonga tragno tamtamezika izy ameky vola afa malemy edy sady ana baka atako lefaka lasiteny ko malemy amy raha magnan'igny ana fa mamelogno azy an-tragno izy amin'ny mantoko agna tsisy raha tany justement ana rô mandolova aminahy akagny fô tegna misy asa marandraigny ndesoaha taxi motonahy matokisa ndraiky anao amin'igny fa tsy maintsy fôzako marandraigny be zany satria fa vola edy zay zany itatrino mo zy malo azo mo vaiavy to rô magnotany asanahy karaha tsy io madamina fahaizako azy zay sa afanaova vady vetivety koa za vadiny raha mosia izy koa fa ambelany eto fa le an-tragno agny tsy haiky fa za fogna izy koa fa ivelany eto izy baka fahaina baka etiena tegna baka lalaha de salasalamy zany mba modikodigny hely amy ivelany eto zany azoko tsara vola to tegna mahabogosy fa hitavako anandry baka tegna gagny tsy de bogosy loatra fô takatra vola tokony mahabogosy anahy magnanova magnaniko baka zaviko anao etienne ke mahita volavolany tsomatsiko reky andeha gnano vaiavy hafa tsika mifankahita etienne atavy baka zahavana za ary na vaiavy tohogno ambariko ana tsara fa manambady lalahiarahanahy so de tsy hainah zany
Hitanao madamo e, haiko tsara be izany ary efa hitako teo izy zahay efa nikoragna teo. Ary raha tsara ho anare hentinanare zany tsy taterinay efa occupé zahay amaregny. Point. Manankory zany garçon makasiky koragnany madama kelina io za mila nahavy marandraigny fa hentigna tsy maintsy indesigny. Aza matahotra anao am'zany Etienne fa tsy maintsy andalovanay ho agny fogna hentigna anazy fa io anefa fomba ny vaiavy magnanio e. Fa raha ohatra za mbo sy tafiboaka dia namanay regny fogna contacteko dia mandeha mangala izy aminareo e. Ary izy koa tsy anao mandeha mangala hentigna anay igny garçon tsy maintsy mizaha olon-kafa koa zahay mangala izy manomboko niany ana fa tsy miasa eky izy koa ohatra na tsy mandeha mangala izy akagny atavo baka. Ya ok garçon e bonne rêve e. Ya zay misaotra anay Etienne fa ina dia zany fogna asa magnometsiny zalahy lalahy antegna. Mampalahelo zaho anao toetsegniny lalahy misike io vady an-tragno ka makotokotoky hely koa vadin'izy keo igny ambariko ana makotokotoky hely mihinagna tsy vakigny maregny haligny mihinagna tsy vakigny fogna izy atao ndraiky magnano fiainagna va iave anazy avoarano magnitry misikigny lamba tsara kiraro tsara gadragadra am'izay sta vadiny akagny matinjaly tsy dinihiny aby zany. Teza koa manahaizana zany madamo. Vadiny zigny isaka magnano bazary tsy maintsy mandalo aminaha mikasikoinky fô zahay mikoragna bazary ndre hitako aby koa tsy fely morongo tsy maintsy fely batata fô miary tsy vakigny zany ka baka vidiny isan'andro vakin-jagnahary magnano zany fogna teky baka tamin'ny andro araiky zay fely mafaiky fô raha tagnatin'ny mpagninazy ta teo eky za tegna ninakinaky teo izy nahinakinoka azy za nameko 2 arivo zay izy nivanga hena fahefana. Nare lalahy koa misy tsy matahotody tsy mbo mandiniky mihitsy donc ore magnano raha tanare io e. Za izy koa tana magnanio Etienne tôjy masonangitra tsara be ona zany raha mbariko ana sakavy mampiomagna anazy za izy koa hatanao edy raha zany. Tsy zany madamo wa olotra za to hitretina hagnano raha magnanjany azo olo atakaloko anao akeo sady tsy lalahy jiaby koa maditra zany fa zay magnano azy agny fogna. Tsy maintsy magnano zany fô boka izy mikoragna amin'ny vadiny tsy maintsy mahay mikoragna magnano zany anefa ambadika akagny magnova ty hafa atavo baka. Mafarany madame toy ary tegna sarotiny kone kanefa kato misy message ny vaiavy nagnorogotsomatsiko anahy igny agnano rendez-vous aminahy ny aneriva aveketo izy mba manakoraky fiboahako an-tragno ialako madamo mamaraha be to hitako hevitra tsy maintsy agnasaria retour za efika favoazan'olo fa to. Hitanalo dia ataovy bazarintsika to fa za handeha l'école-nare kagny agny ndihy vory avekeo aminjay izy koa fa vita bazarinao tonga dia fa mandiana mody mahandro so dia papana fa aveka ambara ho azy za losiny vory l'école-nare anatepaka salasala ata tsaramaso sa ata loji wazy mambola antany agna koa zany ataovy tsaramaso fogna zay mbola bonibony ary mbola masaka awô koa tsy masaka zaza miagnatsiny e matona volagna hoe izy tsy ho masaka zany baka na mbola tsy hody ehe tsy magnano zany ndraiky mo hena lavirany tany hitanalo dia hoe zay mbola voitera tsy ampy 30 minute be namagno bazary eky mo dia kagny ana maharo tsaramaso tana fondrifondry fô sarbona azy masaka ty awô ndawô za fa loso e igny tsy azoviko zany izy igny fa zista hoe mbo nikoragna fô venahavy mipitraha tsara na sy ata mipitraha tsara sakafo volagniko aminao ary teo tsara agnaty saigninao akao fa za koa metoko fiaignananao fa sakavy ambarako zany tsy haina ino koa raha mbola mahavariagna anao amin'ny arzalapitatitantretika bazary zare baka iarson agntany lera hoe amfiry mozie dia tsy maintsy za telefôna fô baka zary za tsy hiavogno e sady na mandiniky mo atako ino mo lalahy magnandreky jofo sima fô haigny jiaby alekileky lavitra be na ana aloha tegna modiama aloha anao e tegna marigny zany zany tegna mbola nerveny sy lohanazy zany tsy nikoragna aminao e amin'ny magnaraka koa tsika mikoragna ary za basy ame vola na koa fa hody zay igny dimerivo igny atafa mahampy ana awô iae misaotra za mo amberana hody za toy doko bazary aketo sady zazahanao aketo tsy ratsy koa morso zany valay ary zany fahitako azy zany tegna ohatrany mbola zampianatra alefogna ande
sady za moa tsy mindriky hiaraka amin'ny tovavy zay andraso atsofoky tonga dia aboako reto vola tsy nameko madamona hatry zay reto niany ampahitako ozy tsara be mo azovy marigny mo iarso zay mademoiselle zavady koa mademoiselle moi zato meko lalahy tsy de misy loatra koziva fa misy fagnontaniagna raiky fogna tiako apetrako aminao e tsy lavako nikoragna zany moi namagna togna za mbola ividy tomatinay zalahy misy zesta koa fa iavily to zalahy izay mbola tsara malohana tsara fô ino mo fagnontaniagna ana ato maloha tsara fogna tsara zegny fa za io agnotanina hely anao so de mba misy telefône na tegna ilaiky marigny ka numéro telefône ana azafady za tô lela mbola tsy mampiasa telefône donc numéro ny papa ko ameko ana oui akory loatra mo nazany va avy to tafandrena zany za hinagna sakakely rano ke tsy haiko baka raha ilana numéro ana tsy haiky ana tsy havako tsy de zany loatra na izy va iavy fa ana mo tsy de hiada garçon ty hitanao vola reto ana koa miaraka aminaka tsisy problème fiainagnanao raha jiaby mandeha dahoara fiainagnanao mandeha normaly ataoko ngambany fahafapo anao am'izay raha jiaby tadiavina jiaby ana oeraoera volanay mo efa mipetraka amin'ny tragno etazy mademoiselle kely io moramora anao tsoriky aminao anefa efa ividy avion fogna ane tsy atako hitana lelahy mbola andoko tsaramaso zay fa za fa izy andraso maloha mademoiselle mba agnajako ananandany fotoagna teto to misy vola efatraligny to ndesina mody egny de magnaraka zany asa filiagna tokony mba hitako ana mara indraigny zazavizavo ake fa magnano bazary ake zay fa misaotra vola za hody zalahe zalahe igny aloha tegna za aloha tsy mavozy dépense amin'igny tegna marigny zany tsisy andro ndraiky doko zaha tegna hoe hanegny volany vola amin'igny vaiavo hitanany ihany afa nahazo vola tamina dikan'izany za fa hela tamina tato 10,000 fa vola mezana zay isan'andro fa haika eky izy manomboky laniny zalahy ana mo vaiavo to mo raha mbola tsy noty fô zay zalahy vaiavo mahery andro atavy arson migodagodagna zaza mbola mpianatra i vote de tournement amin'igny na fatavonanehana ndraiky fitiavana vaiavy arenare zany ane tena tsy manao kanjo mihitsy Frédéric fa hainamo amin'ny quartier mba mangalangala rivotro hely sady zahio misy raha tiako resahigny aminahy io fa asa mba afaka mikoragna atsika rolaha ya alfasy koragna ana misy tena fa tsy magnino afaka mitandregny anazy zao boka izy Frédéric ino mo mahatonga anao tsy manambady siska zio ro zy mazany atreto aloha tena mbola tsy zarizary aloha fidiram-bola anakahy ale aloha mbola tsy mampakatra fa lasa mijaly fogna zanak'olo zany zio zao izy Frédéric zay hitanay baka miasa loha zahio ohatrany fatio vavady nagnino tsara zany mara mbo manjare tao miavamiavavady zany zay tsy manambady raha tsy vidiny maika zala anare efa misy mbola tio vavady anare amin'io ane samby miasa samy mampidi-bola ke mbola ina tokony tsy ampifagnaraka anare roa zany baka zio hitanao fa tsaratsarany tsara baka tsara misy vaiavy mpanambola be zay akagny hitanao fa tegna tara amin'ny manafinao io tsoriky aminao Frédéric aferan-kakao tany vaiavy zany direct million hainao tany misy vola avaritra akagny hainao raha akato aferan-tsomatsiko ndraiky casse-point euro iagnany madamo karaha mijaly etretranahy amin'ny raha zany ke zany antony resako zany aminao olo ro etienne vaiavy mbola vohitanany anianga efa takalo na ole vady mazatra anay fa hela anala olo mbola fasy lafo saigninah fa zany la olo ohatrany tsy mety raha tanay zany zao izy aza miazakazaka anao etienne tianankariagna fa akotsikodraizany le mbola nagnanarekeo iny tena tsoroky tsara be aminao mianga mikely maloha nareo
zay vao reveo miakatra mahambony fa za meky iazakasika hoe anakariagna zany fa io mba toujours miadagna fogna io tsy tafiboaka zany hitako le Frédéric jalousie mihitsy ana aminaha hitanà za fa hitafaboaka io tianà zany jalijaly mitovy aminafo zany fa zaho ary ana za kofa miaraka amin'olo boka avaratra io tonga defa patron tampoko tobily hitanà fa zay indesigny tragno vato defa mijolajolaka eo etazy mihitsy za tena tsy zalona zany ino mba raha tokony andeha lonkona am'zany zany ane tena fiainagna anazy zany tsisy dirako zany za tsy mity zany boka izy volaniko aminao io hitako anao fa malaigny za hanakariagna za ko hitana amin'ny tragno vato mety vorehinala ty za nge atsoriky aminao fa tsy jalotra anah i afaty ala misy tô karaha nitarinao agny ndraiky raha ty tena za tsy mijery zany ambla hoako anao fiainagna anazy zany za koa tsy mijery anany nandaina nakatakatra koragna taminahy teo za olo mangalangala rivotro nidirana avy akagny ino mo histora papane ary mpinamagna be ho ilasany malinagnani koa raha misy ino rô raha tany Frédéric ngiaha igny madamo amarikona malaigny za hanjary mpamosavy fahitako ngiaha igny izy tsy atokisako manomboko lagniny any fa hamoriky za ngiaha igny zany misy ahitana agnanovana za zany sa tiana raha korangatsika tegna volaika madaminao ambara oka aloha Frédéric fa tsisy tokony diran'ny madamoko ne igny fa za tsy magniky zany fa ambara za Frédéric iny raha nikoragniny ty tsy zany madame ndatsika hody fa za tsy magniky zany dikan'izany nifosa zahana ty tsy zany mo madame zany resaka ary ambara za velotegna ino mo tiana hambara zany tsy ambara zaha nefa za vadinao an-tragno tokony ambarana raha makasiky anah nefa tsy ambarana za zany tanapaka madame koragna samy lehilahy baka raha zany ambara za Frédéric raha zany sanaty fankaratsy aminahy koa Frédéric zao basy izy ragnao hitanapaka zio le tsomatsiko raiky mbola tsy mato igny tsy maintsy miandry hely tiena ambilao izy volagna ino mo raha nabatanao raha koragniny ake tsomatsiko tsy matoky andeha ampiady reo ake zany raha tsy possible zany ambara za ake Frédéric raha zany ilaina re ikorontagna donc atsika atao izy baka madame fa mbolagna izy telo andro tsomatsiko fa mato or tsy zany zy tsomatsiko mato fa ohatrako magnambanimbany za ary za ko mazy vola amizio Frédéric tsy za zay tsy ilagna solo vava ambilao izy volagna efa izy zany madamo tsisy koragna ankoatran'izany eky marigny raha volagniny zany magneky za amin'izany fa tsy maintsy mbola ho haiko fô zany askivona re za fô fa tsy magnino hitanà madamo aza tetehitry atsika i hanjary vidiny tsomatsiko to raha ampitombosika izy reto regny sisisy jiaby regny finako tsomatsiko zany izy tabatabaningiahy izahy Wazala, tragno jiaby karaha fampampamaka ave hentigna jiaby dokotoko ambarasin-tragno aketo raha nanakory loatra zala raha nisy vahiny voavy sa atsika atao hifindra tragno izy ndreko ny tsisy hentigna anao ana tsy tokony gaga hentigna anahy reriky izy ndre za tô andeha ndana mandeha vaiavy ty anao agny kena mitetika handeha i mo handehezany kola aleko za mody amire mandrenike akagny akagny koa za miambigny anjara anaha manakory tsara be na zany Nicole tsy mbo hitanà ndraiky fa sahiragna re mandreninao io anatoko zala iala matsaboritry amin'ny ranomasina ike na zareo agny zala mbola magnafatra vola to ndraiky varofotsy ana ndraiky nitimatimagna andeha akagny maro son aleky za matinjaleka agny tsy de ho tapaka lalandraha an-tragnonao akato sady mbo haiko koa ve magnampire mandreniky tsy magnino zany Nicole izy koa fa handeha anao de veloma samy tsara amire mandreninao agny misaotra anafo ake ary tô laklenao za tô fa izy velomanao Wazala tegna andeha marigny zala vaiavy to Nicole mipodiana Wazala igny koa sangisanginaka fogny mipodiana zalahana madame fa za ko nefa tsy hagnano ake mifona za vadiko maro son za ko ny tegna fa tsy nahefy efa ampire ake na zay mifona tamvolagna tegny mifona mbola tana koa azovy mo lahatry jalina io kena mo meritreritry mo za hialana tsy hitanjarako mo tsy vaiavy karaha za to ary za zay hitanà i koa latsika ambany voly otro volamena ke zany ety baka madamo raha ampodianako anao i anà zala ampodiana fa manjary tsy voakopoko zala agnatin'ny tragnotsika ka
Ary zao izy e nankory za tegna mila fifagnarahagna mazava e izy ndraiky kôrana raha koraniky to tsisy problème zany mazy ke ino mo fagnarahagna be zany akao ana isan'andro mila magnomia vola efatra aligny zaho versement taxi moto izy koa tsy zany efa hainà tony e za tsy maintsy mody fa za ndraiky tsy miraharaha alifahagnanao akagny zay raha tanao agny fa za koa mamaly mety tsy ho zakanao e atao feno fogna versement efatra aligny isan'andro atsika miagny milamigny izy koa zany edy hitana mampilamigny atsika Nicole tsy magnino ezako enjehigny efatra aligny isan'andro zany de na de zany tsy zany aloha tonga de ampidiro agnatin'ny tragno aty bangasinà reo za tiako ny hevitry fa tegna tsy saikina le hody kaiky mozy tegna saikina mary kambarana tiako mavavavavana tany vaiavy ta bazary tagny vaiavy bisogny be karaha be fitaiky tamagna koa nena miaroko raha magnan'igny e wa mba ho kaiky zala zay madamo zala fa tsy koragna amin'igny koa zany e anary so koa andatsika zaho mbo tavaiavy tsaratsara moatra zaho e fa tsy raha magnandregny de ankalifahana tegna ke isa raha navadina izy koa raiky malandy heligny ndraiky tegna tsy voarakotronà madamo aza militilitika amin'izany kena arivariva za fa mila mahazo efatra aligny zany e tsy magnino zany fa izy aloha Nicole tonga de alefako alôloha le vola zany e tonga de ameky anà le 3 andro 2 aligny sy rehetsy zany de za sa takitakiko agnatin'ny 3 andro afaka 3 andro magnaraka koa za magnome vola anà ary izy koa tamitry 3 andro zany amezana 3 andro magnaraka koa zaho e isan'andro kondro nifagnarahagna tam'izany fa tsy afaka 3 andro zany e tsy magnino izy koa zany edy sady ake koa tsisy hanigny masaka e atsika andeha bazary akagny atsika mihinagna zalahy Nicole zalahy atsika toniany edy manjary tojolo tsy tokony todiagny edy za tokony arson fa tsy mamarahanao e vola mezana za koa fa complet fagnarahagna atsika normal fa tandremo ndraiky fa kapoaka manjary feno e tsy magnino zany Nicole izy koa zany edy arelôtsika fa araky novolagnina teo igny kapoakanà zany koa fa feno agny koa tsika mahita antony zany raha mety mbola angalingalagny ary andabasy e ana mbomboako fa gadrako ny tragno to e Lydia afanasika mokaboka ka mama efa masaka kaboka ndraiky vary za ndraiky agnotanena mama za mo efa mety mitagna telefôna tsy baka hely agnaty posona ary za to tsy mavanga telefôny zany edy za tokony mama misy vola za to tsy mitavandale aminare raha vola viteza sana miasa sana nameny babana vola nisy lalahy zay nagnome vola za ta bazary tagny zaza to afazandy raha nampiahia zaha aminay maharegny tsara anao niany anao amin'izy zaza to mbola 3e mafandilitilitika ndre hagnano lalahy zany fianaragna maloha atao fa satria amin'ny lalahy zany za tokony mama tsy magnano lalahy zany nameny vola efatra aligny za naleky izy to aminahy to ary haina maholo zany akagny mbola visambako hitao matona tohanagna telefôna zany ka baka tia koragna aminazy izy koa nangataka numéro-na ka fa numéro-ny papa tsy ko namaiky tagny zala ziska za fa tafakatra tanety foana kone waramamane wakati aizy manao zany ao anay mafanakatra an-tanagna zala efa mifiry zeo ty za fa vany ty hinagna an-tany mba rerô zala hanigny tsy mety aterina re ary amin'ny fa tsy namako mandeha magnetra rô amin'ny ataoko magnankory moa zany za mbola andeha nagnatriko laziny zaza ta l'école tagny ave izy no de ke nanotro vary ke magnankory zany mbola terigny akagny hanigny nasa ayo koa moa za fa tonga an-tragno eto ke mbola naterana hanigny koa za hinambary an-tragno ato fa malao ndasanare rano aladosy akao fa za mila miseky zay vao mandeha homan-kaniky fa migodra maro be amihegny anahy to aka fa misy rano fa misy savony koa nagnankory zany kana zany fa tempiasa telefôna izy kana men'olo vola efatraly hividianagna telefôna zany maninona tsara ampiasa telefôny asovina nome vola izy hantany ao izy ro haigny
manakôry mahafandehandraha zany akagny lidiao olo magnakôry mananome vola zany tao sa anao fa magnano lalalaha amy tanagna ty Zanagny bazary igny hitany nantsôviny zana miany vola de naleky anabaka tsy lazany marina mihitsy hoe ino fandraisanareo ndraiky ingia zany olo magnakôry ma zany akagny olo ividy avion zany izy tsy oela hitanao ty fisampagnana azy zany de potika zany anao naregny izy vidy avion zany za tô tsy tia raha magnanjegny vola malelebaka zy naleky namen'olo vola efatraligny anao de ividy telefony de agnaty diniky ana magnino mba hoe ividy kapa na hoe lambalamba salasala am'zany ohatra tory vavy jiaby mpiara-mianatra aminebaka fa misy telefôna aby za mba te mpiasa za tsy mila anao mividy zany haiky aminao vola zany vidiano lambanao de tsy haiko na ataonao kapanao tsy haiko izy koa tsy tenao vidianana zany de ameso mamanao vidianana kabaka masirosiro amin'ny herinandro apa sy vidianako lamba fô izy tô za tsy mila mahita anao mitangatagna telefôny an-tragno ato savaigny isan'andro cartable anao tsao misy telefôny fogna aminao agny manomboka maray ary lamba vaovao zany raha mamany takeo aminazy manomboka maray koa asana nividiny lamba le raha sao de nataony telefôny fô fa apetrany an-tany afaka agny ninarebaka zany fô tsy tempivoatra ologno ke fivoaragna mo aminao mitagna telefôny zegny ana amin'io tsy olo miasa hely amin'io ohatra hoe mba lavilavitra ray aman-dreny anao nananoka tragno tagny mianatra amposto zay ndray raha hafa anao tragno raiky aminay ato anao tsy olo miasa telefôny etana ino vidio baka telefôny zany zavanao azy alatsako akabone koa takako telefôny zany losana mandeha agny tsy haiko raha tsy andoranao hanigny io avy aminao fa baka mama mahatonga raha jiaby sy ke zany heky bebika izy koa za hivolagna ana tsy hoana mbo mbola babana hivolagna ana za zay mama koa misy secret tsy mety ko ambarako ana kena zay misy secret-nazy any tsy ambaranazy lerana misy problème ka aveo hoe wa mama vonjeo agny ena mibata problème anazy fa tsy dirako akory Frédéric Monsieur Etienne karakory ino vaovao tsy de misy loatra fô tegna azafady Frédéric fa tsy mety raha natako tamin'ny antsika tabataba be ny famaly olona ka nareny Etienne malaky miakatrakitra nareo tsy haiko mitsy hoe ino mora nazona tamin'igny za fone tamin'ny efa malimalinareo madaminay igny za niaronao anazy tsy voaraha igny nefa igny anako ambarako ana tsara nambarako na mety sansahiragna ihany fa noho hoe manamako anazy zany atsika tsy mifankafoy de navonivoniko fa raha natana tam'izigny fa tegna nampalery za lo Etienne za natana mpamosavy igny tegna narary taminahy mitsy koa ndraha igny fa nefa mo Etienne zigny mo raha fa vita ke afa tsisy inony zany azafady Frédéric fa tegna tsy atako ako raha magnano regny fa igny mo afaka ampagnahina andalo fa raha magnano igny hitanà Frédéric zahy misy raha tiako amonjena za zay fa tegna mampanahiragna za raha inoko zany ro zahy boka misy plan hely zay ty hiboaka tsy haiky fomba hangahoako lalagna amin'ny madama akagny te tahihely za hangataka lalagna fô na sary misy favoazagna aminareo ôhatrôhatra atao aminazy zaho de afaka miboaka za aveke fa tegna misy plan raha hely zay akagny fô mahanamagna anao no asakiagna ivolagnana raha zany tsy magnino zany Etienne alô nateriky satria baka ndray andro za ko mety mbola misy ko raha tavandrako anao de tsy hoe mba fa mitavandra zany alô basy atsika ke ragnamo an-tragnonareo kao ao izy mandoky akao izy mandoky hanigninay riva mitsy izy aminjay hoe ya alô basy atsika programme sy raha misaiky amaregny izy boka mbola tsisy tsomatsy covid satria tsomatsikonay regny mbola tsindriky mato amaregny izy tsy maintsy alefako amin'ny casse-point arô aloha izy za aveke mandeha magnano bazary za mipody ave bazary averô alefako mody hely izy mahandro mbo ihinagna hely an-tragno satria boka isan'andro vakinjagnahary zay ihinagna amin'ny hôtel fô karaha fa tsy mahavoky ale mbo ihinagna hely an-tragno gnena to ody atragna ody ato wa mandroso ana mosta za sy to ihagny salama tompoko salama mandroso an-tragno tsy dia androso an-tragno fa etoeto fogna satria baka zaron'ny ramsenata rogny nikoragna ny fanojigny de tsy haiko mba misy raha zany mbô ivolagniko aminaragna hoe ko mety mba ino eky zany tsy zany baka ziragna misy avanay zay mo maty igny
dia zah zany mbô tsy haiko hoe angaviky zany raha mosena zany mbô namako mbô miary toreka agny dia namako ohatra hoe miaraka zany zay ô. Iya, izy moa madame Farine koragna igny fa dia fiarahamonigny mora sarotro akory moa atako mazany izy ndesika taminato antegna olo manambady tsy maintsy hivolagna sa manakory madame asanao mbô afaka hagnaraka zay eo akagny. Ambila fogna za hijanogna aloha nda fogna re fa condition fo tsy mila mody manokagna sodena araiky fô viagny mody tsy maintsy mila miaraka amin'ny Frédéric aterinao aketo izy Frédéric vozaina mipody. Ya ny am'izany ragnao aza matahatra na fa tsy maintsy ateriko mody eto izy. Zany mihitsy ny tegna tiako sode mandeha misolisolitry an-tany hafa iambeso efa na edy tokisako am'izy zany baka izy tegna niboako taminato satria baka izy maolo manambady sarotro ny tegna tonga dia hoe napatapaka agny fogna tsy andalo aminato i zany fo izy nandehanako aminato. Ia isaorako ana Frédéric mbô nahatsapa zany tegna mbola nady olo nahavita zany hatry zay nanagna namagna zay kekory tsy hagnano akanjo mafanana satria baka karaha helahela magniakandro zay tsy hagnano palto. Misaotra fô vadiko fa tô mavita azy t-shirt tô ihagny antso i mafana be toy ke tsy andigny hanigny vao andeha. Tsy magnino madame fa alô zay balabala fô ko tsy magnino ndraiky ko amenao argent dépose hely tsy magnino wa zalahe olo mandeha miary tory zany ke mbola mila vola koa mihinana amin'ny affaire tantory ka fo moke tsisy vola andeha mikenao edy atsika tiana homagna kamo fô tsika mifere tantory zany fô ke tsika homagna fa nao aza mitonga vola zany iky. Ya zay da koragna fa tegna misaotra mialoha zay fa andeha zay ya aminay aby zigny madame indriky kofa vitavita avaky kabareka agny zay efa mody edy kanefa ndraiky izy moa Frédéric tompokavagna ke ko mbola maromaro tokony atany Frédéric akagny tsy magnino na marandraigny zay mody. Tiako aminazy koa ny marandraigny mihitsy re mody karaha mampiasa aloha za le are mody haligny be io sode fogna vonon'ologno sagnatria. Ya tsy magnino madame hoy za ndraiky gadra tsara tragno fa sode misy magnonkogno akeo ko tsy fenahy aza sokoafigny. Baka tsy misokatra matokisa tsara na fa izy ko tsy mahafiregny feony Etienne i tsy mivoha ke karakory zany le baba. Za hitanay kon ro misy an problème tsy saiky angala vola tantragno tagny takatra madamo igny tsisy vola hely aposy anato ato zao basi zay anao amposaiko vola ameky vola 100 000 anao dia anavedy magnapodinakahy edy matokisa anao tsy maintsy ampodiky tegna tiako raha magnanjany zay zany za zany mbô andeha dignaraka anao mba mirevirevy antsika niany fa le tegna esakilôfa Etienne mandritry ny haligny jiaby zany antsika andeha heza jusqu'à kandro lava ro Etienne haligny io ke mandritry za zany antsika andeha heza iky ro. Misy ozy zala tegna sarotro tiavigny olo mankatia ozy be tsy hoany ilagna ny ambesako ozy amin'ny sisindalagna aketo izy tsy tiavy zalany lera aketo tegna marigny baka fitiavagna zay tsy miaraka tonga nianina kahavy mety nihinazy koa marigny nefa ndraiky izy koa magnaraka raha volagniko mety edignany fa tsoma tsikony ndraiky vadinazy mety izy doko havy rô ary karaha ndeha namagna ndraiky za tsy mahavoahantoko olo maro izy araiky fa voahantoko ke za zany le ro Etienne mpagnadriatry fa tsy mbô misy réaction amin'ny raha ty anaro Frédéric pitsatsara aloha hitanatsika zay mbola mandoky miandry hanigny masaka voavoatra zay vao ko mirikarika am'izany nina koa tegna azafady siry fa somary taratara hely zahay zalaha anao io zala sarotro tiavigny fa agnatin'ny lera rokony zany ambigny anateto fogna mbola tsara anao mbola tsara narero laha io namako io agny petraka marisy zahay koa azy io izy moa nagnatrignatry zany andeha tatoy zagny ary atsika toa basakavy ndipetraka amin'ny bara io tsy zany fa tegna andeha monjy hantso satria anareo azo lazaigny olo mpampiasa vola patron zany tsy maintsy havy amonjy hantso ary mbola mameriny koa fialantsiny somary tantara kely hainafo mbo hagnatragno raha sarotro zao izy Etienne za mahitana ibaka andreo edy karaha lalahy mahery fo ary za matoky na i mavelim-bady koa ary tsy vitan'izagny koa tsy kivy amin'ny fiainagna tegna toetrako raha volagninazy izany hitanao tsomatsika io maro olo magnitra lalabe mivatry raha magnanio fa kanefa
tady vola zany moa manakory tsy maintsy rikirikagna igny tsisy raha tokony atamahamegnitra zany koa mbola tady vola digny iya ary za ipaka misy raha tiako volagny amina fa atao akory zegny atana mana atao i tsy tiako maharegny koragnantsika aketo tiako tsika roa fô i tsy holagna hitanazy ino raiky nagnatry za io tegna namako ankaiky izy io mahazany ke tsisy tokony mahamengitra anahy hivolagna raha jiaby aminahy keo mitovy pirahalahy zay zay hitanao e ia mety mariny fô ndraiky zany tianina so zany za mbo tokony ikisaka amiro tabla raiky roy satria boka karaha magnelingelogny koragnanare zany zaho amizay zany koragnanare mba vita tsara anazy mandeha fô alfasy fo koragnanao rasa fa tsy magnino zao izy Etienne ialao akagny vadinay alena mandeha miasa miaraka aminakahy akagny agny na mbo mahita fiadanagna tsara hivadry tsomatsioko i fô ary eritrereto tsara Etienne hasa tany vadinay ave vatry tsomatsiko atanay za matoky agnatin'ny volagna araiky tsy mahampiray tapitrisa vola azonareo ary anay Etienne izy koa miara miasa aminakahy tokotany sisa vidintsika hagnamboarantsika tragno pitsarantsika roa laolo mba grave koa finatazony mpaiavy ty raha Etienne zay lakao magneky zany izy tako sambotra indrindra tsy magnino raisafa zany moa teny mbola voreky zany amlaza andiniky hely bakasy koragnanazy zany ary tsy mila hela na mandiniky zagny mila dinihinany any haligny tô fogna satria baka mila zaha maregny alohaka andeha ambilibe mila maharegny valinteninazy zagny zay fa ambelako nareo tô ndraiky misy vola irevenareo ake ia misaotra baba Frédéric brique raiky kony vola toy ato fehiny raiky oui 5 millions zany zany ray tapitrisa ia hazala misy vola fa iavy igny atsika rohody akory mona zany vamba tsika komody zany alesika iray vekety fô niany jusque marandraigny amenao argent déposile fô ndraiky zaho ia zalahy tsy magnino zany fô anabaka namagna nagnaboaka za tamizy tô koa tsy nampiana za tsika tsy avy tato zalahy commence magnigny zay tanany idiao tsy haiko ino raha tantsika aketo mitsanga beo bazary atoy tsy hay ino plana toy agny misy olo andrasantsika eto baka angalako vola ividianako telefone android zany tegna tiako sode zalaha mifitsifitsinare fogna zany sode iadanao andeha le faranao atoy ampiditry mahamay zaho ana zany idia apa ery papako amizay antanimbary tsisy raha tahoragna na hely nazany tsy zany mampanahiragna ihany ary sofoatra olo angalagna vola zany niany sode ndraiky zany agny lalahinao anazalaza magnandra mampiasa loza amizany fô ana ialako tegna misaraka atsika tsoroky marigny idia zany tsy lalahanagna izy zany juste angalagna vola fô izy koa magnano zany lidia mba tsipitsipio anko hoe atako maromaro vola legny aminazy aveo rohatra hazo le vola raha saintsika roa zany mba misy raha tokony lako vola koa akory mona zany analalahy be magnano izy zaha agnefa ana hoe tokony magnefa za afahena tsara be boka zily dia atsika olo samby mianatra mbola tsisy le tokony atopoky aminazy zany za zay le mba azahoana vola kikikiso mare mba hoanitsika roa koa fa magnano zao lidiao ko raha ohatra vekely le zalaha antlaha kikikisanazy zany mila tao akekilako kery mikoragna so de misy raha hafahafa vo tanareo ay tsy agnome vola baka izy izy koa nahitandregny koragnanay ambylafo ana miteky hely tanà zany io fa hevitry koana zany dikany zany tianao iantilahy zany agny za baka tsy tia zany zany koa ny tsy antilahy mo olo fa gedageda fô eboka mahita azy niany tova iavy ary sy to veran'olo agnafahelantsakagna teto sazovy koa le zala mikoragna aminazy to io doko mety ologno mpiaramianatra amizareo rehefa tsy tika mitsy fahitako igny indry salama mademoiselle salama ana mo afahela monina avy teto mahela kony mandigny anao koa nagnano izy atao tsy nandeha tatô tegna azafady fa zay tebaka tegna mbola misy
korsan'olo ny rindrika igny de zany fogna nahataritaraiko zahy ke azafady raha tsy mandiso e azovy moa le zalahy marikitry anao ehe iny namako mpiara-mianatra aminay efa karaha nadaky tsy ndraiky ampedivoka igny talandohony reto miany zalahy zany mazio dikan'izany baka valahy ngaty tsy magnino valy fa amaiky tapimaso anao aveo ia e hitanao edy serio e zaho koa mezy vola zay hividy telefone na android na telefone nako séri mbola tsy android ke anay vidianana android ehe vaiavy baka tiantiagna sa za tô tsy tiana za hody koa zany e zany koa zalahy koa hividigny vola an-tegna jiaby lany amin'ny raha magnanjany agny ke ohatriny moa telefone android zany akao e amiana 3 hetsy fô za de efa milamy na amena 1,5 million fô ay raha heky zalahy vidiny raha magnanjany agny e zao maloha izy serio e tegna mangataka aminazy hamezo herignandro za handinikako raha magnanjany fa tegna somary mafaipaiky raha magnanjany fa na de zany na tsy zany ndraiky ana ndraiky niany ameko vola efatraligny hely ana i mo tsy mahay magnomia vola za ko tsy efatraligny tô lalahy ary za hagnotanena ana mo mitonga taxi moto hasana i tsy de miasa amzy loatra zahy fa za juste voahirika dadiky nangala somatarô hany de zany fogna andesako zy fa za nefa impiry nambarako taminao e za hitanao i fa hividy avion tsy ho ela aroke hoe misaotra vola ary le valahy am'zany manakory ay valahy zao maloha valay amin'ny 10 maloha mekenany any fa na kalma na fa mbola agny amin'ny andro raiky igny atsika mbola hiaraka irevy atsika amamoky anao jusqu'à na fogna miala amizay zay valy fa fanamponagna azy fa za handeha ia e vale zao izy lidiao tapitry herigny andro zany izy gname vola 3 hetsy zany za mila keo edy mba fampiarasantsika roa so de fa baka anao igny ahondrany amin'ny taxi moto anazy igny ke andirendrarendra mampazaka jiaby to iay tana Léopold e matoza mangataka vola amin'olo igny za mbote hazo telefone android ambila malo hazo telefone zay vona vo mangataka raha aminaha zany fetrita korakoragnina zany lidia tsy agnato za zany na korotra avy le vola 3 hetsy losony za fafako hegny anahy za handeha tiaboagny fogna fatataky motonao igny mankalefa olo moana miraha aminazy ana avy ore mirendra taxi moto igny moi za mo ndraiky nenagna zany tamina Léopold moramora farana Léopold ana kun tsy mavanga telefone na karaha regny e ko tsy olo fa miasa kizany kone mazava kony zay zany e iaraha nafa baka olo miasa zany e tsy naposikagna ny ndraiky toetsaigninao izay e karaha olo mba misy fagnahely magnasary lefaka ndraiky pa za tô agnatrika anako Léopold zigny mombarana tiako atakokory hitady vola 3 hetsy zany zalahy ay nahtsonjoko azy ndraiky aminahy atao fa misy ely fa mihagnampiagna azy feko ny atahevitra arson andehezana narandraigny na fa nisakisakanako tamin'ny taxi moto na igny natana sasary tsy regny losy fôna taha hoeko baka anazy natako loasy akamanako loatra natoa i tsy hitako zany e miniminakany mbarako ana tsara be fa tegna fa tsisy tany tsimboany am'izay fotoagna zay e zao izy ersan hoe tsy etalava courant za hitana zay i mila vola za hitegna misy problème ary afy taminana azy hoako problème to problème hanatô mo raha nanankory loatra siaka za aloha tegna atsoroky aminahy fa za tsara napitry problème taminah zany zay fa na mandeha anany fa za zany tsisy titandregny anako zay hitanah io e zany vavanay arso zao rô raha ambarako anao e sa tianah zay ndraiky madamina hikoragna
ary tsara ho hainao koa zay tanà ipikibo zany ndray lako vola aminay anasy ata za mampiditry problème aminakaha mba teo agny fa ferana mahamebe zany sady zany tsoroka amina fa za tsy niteraka aminasy aty tsy haika na ty teraka amina na tsy teraka amina fa le vaiavy-pianatra igny ndraiky tianay ty raha mbô bataintsika roa problème amidiany araiky to ary aza miagna vola boka zany any ary so agny amin'ny madaminao agny atsika roa ndraiky tony any hitanao asy aty raha koragnina zany tegna teny mbola voregny e ary vola aminakaha to juste versement edy tony any koa meky anasy aty ambony ambany koa zay neny agnatin'ny tragno amin'ny any e ke zaha amina tsy hinan-kanigny zany kanako ny agnaty kibonaha akato e mbô mandinihanay ary son anena to mora hiakatraiza za to hiakatra agnaty taxi moto koa za tsy boka akato izy koa tsy mahazo vola vlomo motonay vlomo tsika handeha eky aminasy atanao mbo agnatin'ny tricycle anakaka anao za tsy alakato e ataotsika rozetany misy anay misy za mandrapazahoako vola tadiavy iny moa sy ata raha tegna tiatanao sana mila popopo kekilan'olo koa keto popo edy baka zahavanao azy mahay maromaro ny vola ilaika eky vola hafaka aminay ary son e mbô dinihina tsara be place misy zaha io zala vaiavy reto koa zala tegna mampiditry problème hitanao hoe to réal iny ndeso agny afasaka volanky aminasy ata fa tsitsitsio izy to ndraiky baka alaigny fo tegna fa tsisy moto baka tsy mahampy raha tadiavy fa za mbola tsy maintsy mitadena fogna maregny ary sakafo ataova agnaty lohanay ary son nahalana za na tiana fa tsy maintsy mitadena isan'andro ary mila mahazo vola amina za satria za mamanzanakana vadinao an-tragno tsara hitirahana ary atavitako ary son anamikoragna amin'ny vaiavy-pianatra igny eto akendra fitako talandohanare roa bazary zay tanatakarakônare mangoaka tefantsofiny azy lava be koragna zany isatra fa nandaho eky zala ok andeha edy za amaray koa tsika fanody na za mahitazy efa mafangaraharo za atako iny papango magnan'igny tsy leky za miaraka amin'ny vaiavy hely fa za mahita vaiavy igny aloha tegna vaiavy tsy falaigny vady raha magnan'igny e tegna marigny zany sa tsy haiko na ninahy agnatin'ny kibony igny na tsy ninahy ampidipiditry masoantoko aminakaky fô fa za koa fa amin'ny taxi moto magnaraka ke sakisakanany tonga de fa atako sarotsita raha magnan'igny zay voavy madamo e mbola vominenagna vereo konena fantofogny mihitsiko ny toaka anazy andreo e raha nigaka toaka koa tegna somary ialagnatsiny madamo fô raha baka torimaso tao tsisy tany andriagna olo maro koa tsy toanagna hely amin'ny toaka tegna tsy digny torimaso e tegna zafady madamo e ninay jiaby moa zigny ragna ô navy moa zany za io nagnatitra misenao isy tonga an-tragnonare io e satria baka za nandeha nangalasy tamina teno moaligny misaotra anao Frédéric e tegna nanjary atokisagna na mbola nandeha nagnatrika izy eto zay chéri fa za i andeha hiasa e nambelako ambony latabatra ka volany bazary ia tsy magnino fa zavekeo mandeha magnano bazary zany ok Frédéric zaro tegna hagnorogno lambana atako départ joni raha ty fa tsisy raha sady azafa izy agnaraka vaiavy zala Etienne anala olo mbô mandiniafagna anao vaiavy vitana nomady kele andeha rena madaminao maino ma vaiavy zany ko fitanao izy e na hoe kikisoagny fô izy alay fô volanazy fa zany laloha tegna aza ilala madaminao tegna maro ko raha volanky aminazy zany e anare la olo tsary niady aveo izy ologno tsary hoe mbo ndraiky hoe nandatsika anazy zany efa zany anao andegnany hoe départ joni ho azy zany ro karaha tsy mety ro raha zany fa na mbô somary lifasolavitra fa saigninao Frédéric fanjariagna fa ho avy zaro tegna tianankariagna za fa ke asa menatsiny fa zaro la izy e za ndraiky baka kofa fantatra za manakariagna za kaigny hitsy metsy sotomiko fô madaminakay ary anaro fatara e satria baka aefazon'olo hafa madaminazy zany ary izy tsy andigny anao koa raha za lo en place-na tena magnino rerony madaminako mikoragna amizay baka mety mbo hainiko anao hoe mbola hipôty tsy possible mihitsy zany Frédéric na vaiavy koa tsy ko andeha taminay to nizaha tragno za fôtony tsô matsoko anahy tato afa tsy nikehiny takatra farahanazy haiky fa tsy hikehiny
Awo, ana baka itenna fa olo geda ke. Ana moa zany may raha mahametimety fiainagnanao. Atao fo, izy ko hitana fa mety. Fa atreto fo itenna tegna mampiasa lao za zany. Level teny ameko madaminao fogna hoe atako manakôro. Tsy otra zany, ataovy hoe tsy he. Na zany tsy zany ndraiky zako fa mahazo place tsara akagny. Nambarana ho azy ny marigny. Izy koa nagnanjanjany eo izy na fa tsy raharahika ky. Dikan'izany andaizany ana io. Ia, madame Boigny nefa mandigny samparakazy ka hoe. Hentagna na sisa andrasany dia miala zahay. Etienne, mba alifasy lavitra fogna saigny lolo fa sao nignenagna zalahy. Ok lolo fa tegna fa izy zahay. Aminao gadrako tragno to fô sady atako amin'ny plasiny koa fa za lolo fa izy Ia zalahy, aza digna fogna zahay ho manakariagna reo ndray andro agny. Ia regny zany, tsy hodranonaka koa mba manambadiana amin'izay koa na fa afahelana zay tsy manambady lalahy beke fogna karaha tsy tsara zahagna. Akato aminay chérie ary nagnakory moa fahitavanao amin'ny ambilibe oto tsy atao tsaratsara toy zay ho antsoihaka igny. Raha zahagna tanàgna miramiragna fogna areza raha mosenao za koa nanambady anazy tsy mety indesiko taminay tato ke nanandeha akato mahita lalahy akato edy. Za zay mo afa tonga aminah toy ke manakory amin'izay tady volantsika ary za sambako nandeha tanàgna toy tsisy raha haiky aketo na olo araiky. Zao basize anabidoko an-tragno akato fô za mandeha mizaha asa zagny. Lasa za ndraiky hibidoko an-tragno akato ndesana zavitako ny hiasa araka ny volagnana tagny. Za koa ny mamelogno anao anabidoko akato fô ho za fa za mandeha mizaha asa zagny. Za mitsakaroka vola ary zegny hitako fogna. Fa voalohany fô ndraiky sasao aloha lambantsika jiaby avy nagnano voyage regny fa za i handeha to ndraiky misy vola ividianana savogna nasagna lamba zagny ary magnaraka zagny aveke na mandeha na magnano bazary za niany mety soa ke hely. Na bazary aketiko tsy haiko lalagna mandeha agny. Ana to mo lehilahy to mora tsisy fagna efa tsy azy nahono koa lalagna antsika avy tamparaka zefy tagny igny. Ndafa tsy magnino antontony akolo fogna lalagna mandeha bazary zany. To roy aligny dongany volambelako to fa zandrika rivariva tsy maintsy aveke. Tsy magnino zany fa tsy maintsy karakaraiky. Ary ino mo mahataritaraiky anafa avy agnakeo zany. Zy momba raha namoramora mo mizaha vola zagny anao amin'izay olo mbola volomogno koa ake tsy maintsy ariva za mipody iambesa oke fogna. Rasa tsy tokony raha nifagnarahantsika avy tagny hamboly kakao lalahy otranahy i mavita miasa zany nandianako. Za ndrendreky karaha hitako tarimina an-tragno akato raha hanjary-jombilo zany. Tsy zegny mo izy tegna tianao anatanko ny asa mafy anazay avy aminakahy aketiko mipetraka fotsiny fogna tsisy asa tao aby. Marigny ndraiky koragnanahy zany tegna volana mampanahiragna za tagny ary zany koa nandianako agny mba tianankariagna. To ba 5 millions to ataovy mampiana to fa nazo mangatangataka aminakahy avela mba nakajiaby maloto kare sasawa betovy tsisy tavela ideka madamo lamba malotona jiaby nanaovana jiaby tsika avy nagnano voyage sasako aby jiaby so de mbo misy tokony sasana madamo sarotry doko teny Gasy ho alala mbola tsy mazava aminah forany volaky teo igny bon izy koa na fa tsy mavitana salambanahy ndaba sena mandeha mipody antsoy hagny tsy magnino base za raha na fray hodimpodianako akagny tsisy atako zany avorike vilambana jiaby araka ny koragnanahy regny tsy maintsy sasako ako zay raha boakana hoe haiko edy fa maraigny ndraiky antsika tsy maintsy nitsangatsanga hely adego akagny mbo mpizavagna tanàgna bakana tsara hantsoihagny fa tanàgna hitanah tsisy mbo hita tanàgna hafa. Raha mbola antoniako hely fogna manakory tsara be mo fiarahagna atsika to za to mo vadinasa mpiasanasa tegna manakory hitondrana za to ihagny. Anao vadiko fa condition fogna na tsy mila mamaraha. Manankory tsara mba ho zaka koa zany ary raha ohatra misy raha tsy zaka amin'ny fontegna ke mahatonga antegna hamaraha mangigny fontegna. Za koa mampisokatra vavana io maso mizaha vava fody ana mangina fô zay raha tako ake zahavo fogna
fa izy ndraiky zay vola angatanao aminakahake tsy maintsy emezako anao igny fazahoako raha eto dikan'izany fiainagna sodoma satria tsy mila mamaraha haiko be fa maro raha ho hitakeo nanignenako zalaha niala madamoko tegna nanegniny tongotra mantagnana zahy ary za tsisy vola hanaovako fremagna akagny eko za mizaha hevitry fô zako fa misy ele tokony akajiky zaho mipody edy ary tsy hay madamoko zay na mandigny za na faloso ary mety hivignitry mafy koa izy satria tsisy rasadia za ndela ambanahy jiaby wa ana to karaha tsy mivolagna ana ko fa tsy medy aminara ny volagniko teko ny ana manjary mody za to tsy tagnana fa na ndraiky izy ko mody volana mesy ko na jiaby regny ampody amina hey tsy ary ndraiky natany etienne ndraiky tsy ary nandalo taminahy tabazary tarô raha nanankory nanofotro aligny araiky to tsy ary nandalo tarô izy asa raha mbofa misy hanigny masaka edy an-tragno akato zay mety nagnano bazary angamba fa tsy nandalo taminahy tarô fogna sady izy moraire kafiare tantory koa angamba de tsy nandalo taminahy fa mety mekimeky hoandry angamba izy zay ndraha sozahavako azy ary migadra mihitsy ny tragno tondreo raha loso fa zeky etienne na zagnahary andraso iza hanigny masaka koa na hanigny araiky tsy agnatin'ny vilagny to mbola sa vilagny ny sasagnany moaly tariva igny wa zalahe ndraso koa zahavako amin'ny lambanay okato koa na lambanazy vokany araiky tsy agnatiny ba io to raha nandeha zazagnary maty zahe oui losogno zana etienne ary izy tsy nde telefôny nanazy na fitriakany ambony fandriagna to andraso danday Frédéric akagny sode zareo igny loso nandevy anefa ndraiky izy ko raha dinigny edy izy ko andeha ndevy igny zany tsy possible izy indela ambanazy jiaby raha homegny olo maty lambanazy andraso antsovika amin'ny sisiny lakoro aketo Frédéric wa Frédéric wara Frédéric Frédérico wow azo mo zany nankory wa avia hely edy misy raha ontony akona azafady tegna azafady Frédéric izy koa magnantso ana amin'ny sisiny lakoro aketo fa za hiboka misy raha ontony agnanahy hely ya alifaso fagnontaniagnana tsy zany boka zy fa tsika agnontany etienne za saloso eza zigny tsy aminareo ka so de mbo hainako atany nandianana tegna malahelo za mahita anah madamo tegna marigny loso etienne loso namonjy olo tiany izy nindesiny lambanazy jiaby zany doko mety mahatonga lambanazy tsy tanao aka io nindesiny losogno izy marigny morakoragninazy zany sa nahira mbola miblagy aminahy koa tegna seky navonika anah lo Julienne fa hitako zany anao magnantegna raha tsy hoisy zany natonga raha io tonga de fa nambarako anah fogna ke amboary fo kisegny Alienne fa izy efa tsy namanao niaraka mivayavy manambola izy akagny efa vitanao masorany vayavy zany Frédéric sa raha hoe izy ndrasadia taminao hoe hanambadolo manambola izy ndraiky aloha tegna tsy lazavany de tsy aritako aloha sorana fa analosoko ny asa hely narandray igny afte vayavy zao amin'ny tobily tsara be zay tsara koa ny tobe zay tegna le katikaty mbola tegna tsara aby regny ke sakiny etienne zany namitika za amin'ny raha magnano zany nagnino tsy nitsoriny taminahy fo ny marigny izy koa nisy raha tsy tiany natako ke tsy mbo fantatra anazy zany hoe nagnavaritra na nagnatsimo ny tany nomboany izy boka tsy nde telefôna na hantsovy ny am'izany aloha liana tegna tsy haiko na nagnatsimo zay le na nagnavaritra fa izy nivolagna taminaha veloma mandrakizay manafla tsy hitanaky zaho izy fa zany fa raha nivolagniny taminaka tsisiky ketraketraka eky zay tanay nalemilemy tsy niteraka tsy haiko raha koraniky zany re asa ino tsy mbo nambarany anah ndraiky hoe nisy raha natako tsy tiany ya Etienne zany noho ny fatahorany anao de tsy nasaiky nagnambara aloha izy zany tonga izy nagnano déparajony nagnan'igny nandeha izy tsy nivolagna taminah fa nefa ndraiky tsy tokony natany za satria mbo maro koa ny soa vitako taminazy zay tsy nampoiziko vitany Etienne mihitsy raha magnanjany aminahy za tegna malahelo Frédéric tsy haiko eky atako haigny anazy zany re
zao Julienne mizaha vanjara hafa anao fa Etienne zany afa-tsinjarany nareo roa satria izy agny moa fa nazolo mpanambola atako fa mety efa tsy minimineniky ny fisiagnanao atoy ke mahereza fo ikena fa mizava ny hafa e zany koragnanaka zalahy mafeminahy akizandre mora tsy hitana fogna Frédéric fitiavany Etienne na zaha zay saiky namitika zaha oloanako malemilemy marigny misy raha kajigny impo fogna tsy nambarany zaha raha magnanjany tokony nambarany zaha boko izy ko misy olo tiany mbo misy amlahako menimeny anahy tsy zany zaha fa nivangony départ Johnny mitsy fa zao Julienne anao aza malahelo zany fa zany mbola eto e mbola eto za mety mba amfalifaly anahy koa raha koragnina zany aloha tegna tsy azoko ino raha tianay koragniny fa raha azoko ambarana fô aloha misaotra anahy tamile nagnambara vaovao fa vaovao ambarako anahy koa ndraiky za himaregny tokony handehako hoe satria baka fa karaha tsisy varany fidohako antsy eketo satria za fa tsy manambady le vady helina raha gneto ndraiky igny raha natany aleza andeha hody aminay ho agny feky andeha nosy be zaha maregny wa Lianna kela osana zany fokelina mba hoe mba nagnategna hitianao zala zany mora agnatetretrina zikey raha raiky fambarako anahy aza managneritreritry aminahy anahy Frédéric tadiavanjara hafa koa fa mety tsy anjaranao angamba ambadika avril anao tokotaninay tô lafoko amin'olo tô tsara sarotro lafo zay fa velomana Frédéric mandrapiona koa igny lo tegna erreur be ny tiana lo igny magnino mangagny tsy magnano famindra-pahefagna be magnan'igny zala tokony izy ko fandeha baka nagnano famindra-pahefagna taminakahy izy fa tsy zany fa nandeha megny karaha ny fola olo igny zala nefa za tena mbo fanagnan-tegna hoe losogno izy de za zany misolo place anazy kanefa ndraiky tsy nagnanjany le raha fa nandreraka misy laolo igny andraso fa dia volany ekolave lalahy mbola hoela eto za miambiny arson fivarotagna aketo itetetika tsy agnamia vola zaha izy niany mbo hazondrahanahy fô izy niany ambeso izy diasako tsara aketo zaha mantotry ary le magaga zaha izy antsofiky message mihitsy donc natany liste noire mihitsy za andraso za iambigny azy aketo mitatahela denara amse azafady moramora na madama afaka mipetraka any anao ary izy ty mora tovavy tsara be karaha ty matera anao azafady edy mademoiselle anaimo misy olo iambesanao mo kisa manakory iaza igny se olo iambesako misy lalahy zay izy diasako io ary lalahy zany tegna mampijaly fona ka izy amin'ny antsofiky zaha tany listanoara angatahako vola izy 10,000 fô vola maizany za za hitanay ko tegna falany fagnahy mitotry ny lalahy amin'ze io to vai ave misy royal igny meky anah to ihany vai avotry anay boka tsy magneva megny 10,000 zany fa tokony magneva le megny ambonimbony fogna kena zeky tsy zazy madiniky tambitambesigny vola 10,000 fô tsy vitany zany ko ny lalahy i ologno zany efa manambady ary vadiny mazagna mifamaly aminaka isanandro mbola tsy nataoko sakagna ialako azy fô tovavy tsara be karaha tanay ke miatry fampijalagna vadin'olo magnanjany iala hoango magnanjany fa za eto tô bandy mbola libre tô dikan'izany zany ratsiko tsara na i vogny dépense zaha izy ndraiky raha ohatra ikehina raha vilanky de fa tsy magnino zany fa zao ndraiky izy za hitanay i tegna misy problème tsy de tampoko aminah ndraiky le raha ary mba raha edy izy edy problème boka tsy maintsy vavahany vola fô zao izy za hitanay i tegna fa bikibony lalahy vilanky amina le vadin'ologno zany ke tsy haiky raha atao ay mafanafana ko araiky zany ke anamo malegny zanabady tsy zany ndraiky baka izy fô tsy magnino zany basy tsy magnino zany fô alohantsika iala aketo tsika andikoragna rô amy sisiny rô halako baka aketo maron'olo loatra halako baka nahitsitako taloha ka n'olo lefaka igny
ary aloha aretsika andeha hifindra amin'ny tany nivolagninazy anay sady mbô mitantara raha fomba fiaignana jiaby zany. Oazalahy asiata sa tsy asiata mikoragna amin'le zalahy drazo fa tonga de fa falagnako aloha kanjare taxi moto nakato zalaka volana mitototro aminazy isan'andro izy ndraiky mbola magnano dalagna fo bazary jiaby to tozy raha fo izy ndraiky ma tricycle ny arson to atako koraky ary zaze tegna agnatin'le mitady azy. Oa ana ndraiky karaha mijanogno chéri hitanao edy roboka lalahy volagniko taminany izy mijanogno alohaka antsika ro hany. Za tsisy problème anareo roa fogna mikoragna ake fa za tsy mikoragna aminazy fa raha ohatra ndraiky atamanay ka zaho miaro zahay malakilaky koa zalahy reroy fa za koa miambigny anareo amin'ny taxi moto nakaky eto nankory ino mo raha iambesana zahay tegna vaiavy tsy malala fomba mihitsy ty na mbola tsara tsy amezana za azy izy koa zany edy olonana mbola tsara na kezovina mo le zalahy satria baka fa helana re te hitako natotro taroha agny asa ny fampiritarita eza koa nareo zao izy arson hoe tapitry lagnina ake 10,000 ndraiky ray aligny famezana zah regny zay zay tana i afantagnan'olo ary tsy mila ambaranao eko olony zany fa izy marikitry zahay ary manompoky lagniny ihany tiavy vadina mo za tsy angelingelinenao eky miaraka amin'ny lamone hery ndraiky zaza-pianatra anao bataina amin'izay problème manare raha azoko tsara zany raha koragninazy any asiata de hoe isarika atsika de iaraka amin'ny le zalahy antsolokologno hely ana haina mihitsy zany mihitsy izy raha tiako volagniny bon tsotra naka asiata lamba aminah io mbola vidiny volanah ny vidy magnaraka zany koa kiraronah tonga de fa alao aminao satria o depassinah ambiagnanao moramora vavanay garçon amberina tsy nafy mojaly ny aretako taminah to zala tsy ampodika atavy zay raha tana amberina tsy mafy mo fiaretako jaly natana za zay ana mivolagna fa tsy manambady nefa na manambady niaditry fô za ziska za naharegny ave nahitako ao ana niaraka tamin'ny zaza-pianatra igny zany raha niaretako taminao aby zany ana zany baka sy tegna hamalzahana zany dika zany tsy amena za lamba ndraiky kiraronao io heo lambako iarlambako vidiny volanazy to sy ata ana moleny fa za ave tsy amalena moramora na fa anao miady ramse moramora anao ramse tsy eky tsy hivolagna fa za tafivolagna ana maholo managoro vaiavy hindanagny bazarety jiaby aketo tsy asana lamba zany izy ody amindreo agny sady zany ngia raha tsy fatan'olo magnendika vaiavy bazary zany raha vitana taminazy fa igny efa soana tana aminazy efa izy vita igny ary raha regniregny ke tanay koa ngia ampijalinazy an'izy fa tandremo Mahatantaisa valin kitsaka hiditra amin'ny raha manga ty koa anara mse ndao ary mbola ifankahita tsika tsy hainah fa zahay tompony bazary toy tompony bazary de hagniny ndao ary andeha fa eto tsika fampizahy aloha de tsika serio azy mandany fotoagna amin'olo lefaka i salahy na raha repo foana nahita zare mifampitologno ary zio ana raha antagnan'olo tegna hita tsara io vaiavy to ambla araky fogna za karaha tsy nahoany ndraiky malala ny tonga taxi moto io maza tsy totika mamako dia raiky aminaka igny any tsy maintsy rindriky fô ambla hafalagnako aloha mbô malakilaky edy na io ilidia abazaraka to amin'ny fanisisika na mbola mitaborotra fara fô za boka mbola variagna amizah lamba re hagny karakory chéri ino itana baka edy anagny teny efa hela nahitako anao ary nantsovika anah fa za tsy nahoana de zany antony namalagnako anao alohaka to anagny fa mamako ny afara io za koa maheo anazy misangisangy yakendre tsy olo mitovitovy soranah io mihitsy oazany ary iny koa mo atany vaiavy-mitsanga marikitry zay lalagny mo tsy tanao izy mo na olo mpankalefaka zanako salama tompoko
tsisy salama zany ake afa haiky anazy manomboka niany to anapitatitatrentagna bazary azovina i Lydia izy baka olo mpagno miavola zake ia faly mahafantatra nama mazafa ia tegna zambarigny le mpampagno mivola izy akeo igny zao raha mbariko anato volahy to e mbô tsisy any gidragidra mandeha nantragnonay hitanao madamo e zah aloha tsy de haiko loatra hoe ino marigny raha tokony diako agny satria baka zahio olo tegna miasa marigny sa tonga de efa angalako tandro filamilagna bazary ake tona aza magnano zany nama mafa ale fogna le raha ilamindamigny ewa anatoko Lydia ia salama tompoko ia amandalo e magnaraka koa mipody anatona azoviko igny Lydia tsy zany baka zio zay to ihagny olo mpiara-mianatra fa mamany Lydia ave zaho io tsika mba angataka hely ka eo aminazy hitako morendreo dia raiky ambela feke ia oazala ary manakory mangiafy le taxi moto to ihagny agnefa le telo hetsy vidianagna telefone Android Lydia zalahe oui raha zoko tsara zany tsy anadahiny le zalahiny fa tsy haiko hoe ikikiky za fô za de tany anato volahy afa helahela mona hitavanao Lydia ndraiky tovolahy agny dia raiky tegna fa helany ine sipany ngia i miaraka aminazy ary tegna mbarako anany mariny ine i le zalahy mpangalane volaky azambela fô i tegna miaraka aminazy inga tsy za sy mpanjifa ana tegna ninazy igny agnontany ao azo baka zany azovy tsara be tegna miaraka aminay Lydia zah tegna tsy agneky tsy maintsy gadrako fô i lela mpitonga taxi moto i satria izy mpagnombe vola za be matetsika toy nambara zazaleviko iko zalahe zao izy lalahe anako tsy andeha aminay akagny niany afa haiko pozipoziny taxi moto na io efa baraky eky zalahy ndraiky tia elany tsapitsapahiny eky moa hovony détournement eky ndraiky to raha nalafiny lianina mo tragnonay to Frédéric ro tegna nalafiny olo tianay ary baka la olo hela loatra re tagny nalafiny tokotanareo tsadiky baka olo kafa mipetraka akao olo maroanaka zay anandro kovogno antotro tiana misy tragno malalaka aminakakao afaka hipitrahana za hitanaro Frédéric tegna diso fanantenagna tamin'ny vaiavina raky igny nampijaliany za tsisy tambagna tsy natako zany kone lambanazy jiaby sasako ary izy koa mampiaraka hitantegna karaha io agny antegna mankigny fogna tsy mahazo mivolagna tegna tafiditry jombily Frédéric tagny tsy tamagna nody vanjaly ary za tsara nagnano asa gardien zany taminazy tagny nahaizako asa gardien izy koa fa misy olo tonga aminazy akao ndesiny akantragno akao ke manakory zany départ célibataire zany ana manomboko aketo lianina ndraiky afanafaraky zahay roa nikoragna ta telefôna satria izy nosibeka igny hagnano avy atô izy ary za netretry ambarako raha izy tonga alohaka anahy atô mety efa nandalo te marigny izy satria baka sy nagnanio nagnanaovako idiny vavadinakahy io alohaka zany andeha bazary de hitany tsisy olo tamizay zany tato andeha balabala izy ody Frédérica Liane avy atô mitsy anao malakilaky fa misy ino eky izy tô iato zany vadiko tonga fogna na Liane zao izy Etienne nialana za tsindra savolagna na taminaha ke zie za rehefa helahela koa nisarahantsika zay ke raha ambariko anao za misy ke fa folaka foko fa tsisy te hitanano tsisy te heraha momba anao dikan'izany tsy enany diako atao fa zahay sy Frédéric alohaka za hiala teto nisy teny nifankehanay ke de vognony za hagnampody koragna aminazy fa vognony za amin'ny raha nikoragniny zany raha ambariko anao zany ke koragna mikasikino zany Frédéric anamo nahita asa ho anazy zao izy Etienne afa hela manano volagna taminaka hoe mangala vaiavy amizay na manambadiana tonga zany ny fotoagna hangalako vaiavy zaradimo tsy manambady de izy ro alaiko vady avy de ro raha mampimaloantsika Frédéric anazy fa hivadiky eky anazy io sakinaka hangala vadiky za tegna tsy magneky zany tsy magneky manakory moa na Etienne izy nefa nampijalianao
fa firy volagna zay nandeha anaty sita zay amizay zany anao hoe antagn'olo zay vitana tsara afa aminazy zay koa za koa zay mitondra baolina de eko aloha zany mizaha koa zao izy tianay tam'izany sarahanako tsy vonikena fa niaritry marary tam'za tanosy be tagny intelo toragna nandiniky fiainagnantsika fô zany ke dikan'izany toronako amizike i midelira fa za amizike tegna fa tsy nahefa aminao efa nagnadigno efa nifafako agnaty répertoire amin'ny fiainako mihitsy ny fisiana oa Liana tsy voalefitry anazy laha alifahagnahy igny fitiavana za zay nivadiky Liana fitiavana za zay koa saikina nivadiky taminaha dikan'izany koa nena masaky namono za etienne Mahatantaisa valin kitsaka natana za koa miboahana miboahan-tragnonay akato e za tsy te hitanano tsy teregny feonao tsy te fantatra ny momba anao anazike miboaha mifona za Liana za tsy mila fifonana naitomagny ranomasody na hanankory naniany za tsy andray ho anadiska za lalahy tsy mataotody karaha tanao io tsy nahefa Liana mazava koragna zany etienne losogna na mandeha tsy namo raha volagniny zany afa za zay koa ana malôha somary mangarangara sisiny hely koa fa afa za koa zay ho afa hainao ya tegna bon marigny sérieux e za tsy mila io oke Iaza la Frédérique tegna diso fanantenagna zalaza tsy atako kely fahagnamagnany zay na vo matsapa manegny fa tara babe Mbola tsara nare roa mianake Mbola tsara Mbola tsara na madame kabarinareo Ia ny kabary aloha tegna misy akato mo Yerso mipetraka ia akato izy mipetraka za vadiny za ny ana vadiny areza mo izy zay niako ndeha tabazary tagny tady azy fa karaha tsy miasa zany izy zany amin'izay tonga zay nandeha an-tragnonare akato izy mbola ambadika akagny agny magnamboatra lakoro andraso basy izy antsoviko e tsy tanaly fagnana lalahy kely manambady zay amin'io hoe mankalefaka anao za baka tsy mahay izy manambady izy magnome vola za fogna za ve sorogno tegna tsy ambelako vita mora i hela nanaovany azy zay ary magnomanako analy dia fa tsy maintsy manambady forcé ho azy igny ataoko ino le ndraiky mamono tegna fô za mipitrakeko ny anao e rekon'olo mitady anao e oui oaza lahay jusqu'antragno aky zala problème toniany ake raha azoko tsara madame mety gagana mahita zay tonga agnatin'ny tragnonareo akato mazako ny tegna lany fagnahy satria abokare olo tsy haiky sambako mbo hitako nidriky tragno anahy to hitanà madame hoe zanakanazy koa tsy ampitagno miaraka amin'ny antilahy mamboty anà tsy maintsy gadrako fogna madame hoe antilahy tsy mangala ondraha zanako tsy ampitagno hodikodiny atako mahita za tsara be zany le raha dianay okato hitanà zanako hely vadina magnodikodigny azy ke zany raha dianay agnatin'ny tragnonare akato agny wa yarson tsy vitany vaiavy geda sony be karaha be fiteky igny niarahana mbola niaraka amin'ny zaza hely koa ana mo raha olona nankory lahe za to mo raha efa vonogno foiky ke anane madame ty regny nikoragna fa hoe anafa tsy mamaraha eky ary versement famekena isan'andro karaha complet fogna de somary nivadibadiky hely antegna tambadibadiky tagny ke atana manakory zany kan'ologno efa nditorenako koa ny mamany zio e ia ny avy aminakahy maloha tegna fiangaviagna ao anare zay tonga agnatin'ny tragnonay ato tegna aleo aloha asiagna fandaminagna raha to mama fa tegna afahenazan'le situation misy za zay ary zao basisy aiza tiantiana hanambady zanako sa gadrako ke zany mama manambady hitanà tokantragnonay dikan'izany basy anay kalefaka zanako fô hena manambady maloha mangodigna zanako i zay anaovanareo azy fô madamo e na gadranare na tanare ino fa zahay ndraiky tsy saraka fa za afaka mandeha magnatrikanigny aminazy akagny ary magnaraha moramora na ramoseo sao de mpitany filaminagna mangalana okato ke madamo ambelana higadra za to akeo zay magnano mitomoagny ndaho agny za ndraiky mahavita magnatriky mahogo aminao akagny ambilana hempaka akagny
matoa na nagnan'olo fahagnanay dikan'izany na Mahatantaisa ke ziskany farany ary ataovy agnatin'ny lohana ambarina marigny hoe za malahelo anazy zany za tô hody ampidiro agnatin'ny talandohanazy zany tsy nahefa za ndraiky elfahagnanawy impiry na volagniny tsy mety miova izy ena zey he mahazondraha tsara be ona aloatra karaha miseho hoe magnaraha zay moramora mbô tsisy ihany baraka mahazo ana so dia mpitandry filaminagna fo mangalana oky diso zaho madamo ary tegna haiko fa tsy mety eky ny natako zay hoe ary eto zaho tegna magnanatra ho anare jiaby efa manambady jiaby mba tsy ankadala zaza tsy ampitagno fa raharaha zalany efa ragny ampigadragna ary hafitra na farany vady an-tragno zalaham-boady zay hoe satria baka koa feno kapoaka anazy tsy maintsy antegna fa mijinjany vokany ary raha magnanjany tsy dignitegna antegna zay oe lasa mizaka ny mangidy aketo ary vadintegna koa magnano lala hafa antegna lalahy tsy mahatanty valin kitsaka no tandrignesitsika teo Mahatantaisa valin kitsaka tantara nisoratany Franco Razafibolava no velominy groupe Tsikazaka rasoanjara Nicole raha velo arsoa Raisa Menjanahary Asiara Lydia Etienne Fabiano Ngahy Arson teboka R Joro Frederic Jor Leopolda Dianisoa Menjanahary Ratsimbaza violence Kati ary Franco Razafibolava Mahatantaisa valin kitsaka